se nam nisu dobro vidjeli. Ovo je mala crkva manastira Bešk. Sve je to obnovljeno. Inače, su obe crkve bile bez krova u komunističko vrijeme, pa su poslije to monasi obnovili. A inače, ovo im je pristanište na Skadarskom jezeru manastira Bešk. Ovo je pristanište manastira Beške na Skadarskom jezeru. Ostrvo se zove Beška i nije puno veliko, ali predjel je odličan, odnosno romantičan. Sve lepote Beške. Zov divljine i Jack London. Netaknuta priroda. Prilazi staze sređene.